Inuunerup una iggoraarsup. Taanna kiatermiorivat, taanna sunaana? Taanna imminornissamut akiuiniartunut ilisarnaataavoq. Projekt Inuunerup una iggoraarsummi suliaqartut immikkut malinnaavigalugit. Suliniutitta siunertarivaa imminut toqunnissamik eqqarsaateqarlutik saaffissaaleqisartut ulloq unnuarlu saaffissaqalernissaat, taavalu qimagaasimasut piaartumik neqeroorfigineqartarnissaat ikiorserneqarnissamik. Suli naluarput imatut nassaariartulerparput suleriusassarput massakkut. Piumassutsitsinni tamatta suliniartuugatta misilittagaqaratalu suliniuteqarnernut assigiinngitsunut. Taava inuiaqatigiit atorfissaqartitaat immaqa naapertorlugu suleriuseqassaagut. Pitsaaneruppat paasititsiniaalluta saqqumilluta taanna atussavarput. Aamma massakkut taanna atoreeratsigu. Kisianni aamma allaffiup tunuanut ingilluta suliaqartaqaagut. Soorlu oqarsinnaavunga tamaasa massakkut suliarisarlutigit. Uagut, tassami. Massakkut suleriusiusimasut ukiorpassuarni kusanartumik oqassaguma iluaqutaasimannginnami ukiorpassuit nikinnikuunngillat kisitsisit. Taamaammat nutaamik allatut misiliiniarluta uagut aallartippugut una suliaq. Saqqumisumik taavalu paquminarnera peersiniarlugu ila, oqallissaaraluta eqqartorneqarsinnaavoq, eqqartunngikkutsigu una kisitsisit appariartornavianngitsut. Uanga nammineq isumaqarama taamatut pisariaqartoq eqqartorneqarnissaa taavalu ersittumik saqqumisumik pinaveersaartitsineq pisariaqavissortoq, kisitsisit appartissagutsigit. Periarfissatsialaasoraara suliniutigut assigiinngitsut suleqatigiillutik ingerlariaqqinnissaannut. Taamaasilluta siammasinnerusumik aamma immaqa illoqarfiit allanut angussinnaalluta. Taanna takorloorpassuit. Tassa Nuuk eqqarsaatigeqqaalaarput. Ja, ja. Saaffigineqartorujussuuvugut assut soorlu pinaveersaartitsinermi suliallit, suleqatigerusuppaatigut siunissami. Ukua netværksgruppini taasat annaasaqarsimasut ataatsimut ikioqatigiillutik qaangiiniarlutik naapittarfissaat. Taavalu una eqqarsaatigikanneratigu, ulloq unnuarlu saaffissamik pilersitsitsissagutta uagut nammineq aningaasartuutissaat annertoorujussuusoq paasileqatsigu. Taava ima eqqarsaatigigatsigu ulluinnarni arfineq-pingasuni sisamat tungaanut saaffissaqartuaannarpoq kinaluunniit. Taava taassuma saniatigut politeeqarfeqarput napparsimaveqarfiit aamma ulloq unnuarlu saaffissaasinnaasut. Kisianni suliassarivinngikkaluaramikku ila uku imminut toqunissamut eqqarsaatillit sianertartut. Taava taakku nalunaaqutat saaffissaqanngiffii uagut pilersitsitserusulluta soorlu unnukkumi unnuaq naallugu saaffissaqartoqarnissaa. Taamaasilluni oqarsinnaalluta nunatsinni ulloq unnuarlu saaffissaqarpoq imaanngikkaluartoq sianerfissaq ataasiinnaq. Taava suleqatiginnikkusuttut kikkulluunniit inuinnaagaluarpata imaluunniit suliniaqatigiiffiit tamaviisa tikilluaqqusorujussuuagut. Ataasiakkaarlugillu massakkut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissusiarnissat aatsaat ingerlaleruttorlutik. Qassiuppamma? 150. Sumut tassa? Tassa. Maani, maani uaniissapput. Ullaakkut, ullaaralakkut. Inussiviit piareersarparput. Nerriviit, scene, tuniniaaffissagut tamaviisa piareersarlutigit. Una anguniarnikuugatsigu immikkut nerriveqarrassasut, pinaveersaartitsisut aamma arlaatigut soorlu meeqqat inuunerissut, Bedre Børneliv, MIO-kkut, Sorlak, qallunaatut oqaatigalugu indirekte selvmord forebyggende. Tamakku tamaasa aggersarnikuuagut pisinnaasullu takkupput tassani. Ajoraluartumik arlaliupput pisinnaanngitsut kisianni soqutiginnillutik tapersersuipput immaqa ukiut tulliani peqataarusullutik. Taakkunaniipput inuiaqatigiit paasissagamikku sunaakkua suliniaqatigiiffiit periarfissaasut saaffissaralugit. Tassuunatigut aamma imminut toqunnissamut eqqarsaateqartartut isumaqaratta annikilliartulersinnaasut paasilerunikku, nå aana periarfissaq aamma aana saaffissaq uku imatut neqerooruteqarsinnaapput. Ila sorpassuugamik nuna Kalaallit Nunaat annertunngikkaluartoq inuiaqatigiit amerlasoorujussuupput peqatigiiffiit, suliniaqatigiiffiillu taamaammat pingaartissimavarput ataatsimoortillugit, ila ataatsimut suleqatigiilluta takutitsinissarput aajuku. Una Inuunerup Iggoraarsup suliniuteqaqataavugut tassani. Taassumamuna suliniutit suna siunertarivaa? Projekt Inuunerup Iggoraarsuup siunertarivaa. Nunarsuaq tamakkerlugu imminut toquttarnerup pinaveersaartinnera 10. septembarimi malunnartinneqartartoq Projekt Inuuneruna Iggoraarsummi suliaqartut Nuummi Inussivimmi peqataaffigilluarpaat. Taavalu imminut toqussimasunut ilaqutaasut qanigisaasullu nammineerlutik ikiortissarsiinngikkaluarlutik kisianni neqeroorfigineqarlutik ikiorserneqartarnissaat taanna siunertarivarput siunissaq. Imminut pisuutinneq. Apeqquterparujussuit qaffakaasarput. Imminut suliarinngikkaanni ikiortissarsiornngikkaanni qaangeriminaatorujussuusinnaallutik. Taamaakkami uanga nammineq suliarinikuuvunga saaffiginnittarnikkut, oqaloqateqartarnikkut, imminullu qiviartarnikkut. Taamaakkami misigisimallunga tunniussaqarsinnaanngorama nukissaqarlungalu uunga projektimi ilanngunnikuuvunga. Saaffiginnittoqaraangat, kinaluunniit nunatsinniittoq akeqanngitsumik aammalu kinaanini taanngikkaluarlugu sianersinnaavoq. Ullut tamaasa ammajuaannavippugut arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut. Taakkunanilu saaffiginnikkaangata aallaavigiuaannartarparput suna oqaluusereerusunneraa pingaarnertut. Ilaqartarput amerlasoorujussuarnik qulequttanik taakkartuillutik oqaluuserinnikkusuttut. Ilaqartarput aamma immaqa nanertuutit oqimaattut ataatsikkut atorlugit aliasuttorujussuanngorsimallutik killiffimminni avitseqatiginnikkusuttut. Kisiannili tassani pingaarnerpaasarpoq uummammiorisa oqimaannerpaaq immaqa siulliullugu qaqeqqaarsinnaallugu. Taava immaqa ullut allat oqaloqatiginninnermi tulleriiaakkaarinninnilluni oqaloqatiginnissinnaalluni. Tapersersorukkit suliniartut. Taamaattumik ikiueqataasinnaanissara neriuutigalugu ornittalernikuuakka. Taamaattumik naammattoorsinikuuvunga. Sapinngisara naapertorlugu oqaloqatiginikuuara kisianni ajoraluartumik kingornatigut imminorsimavoq. Una sakkortoorujussuarmik kinguneqarnikuuvoq. Kiserliorneq apeqqutissarpassuit akissutissaqatigisakka. Tamakkua nalaanikuuakka. Naamik meeraagallarama tamakkua tusarneq ajorpakka. Aatsaat inersimasunngorlunga tusarniaanerulernikuupput. Isummersueqataanikkut tunniussaqarsinnaasoraanga. Ukua suliniartut ornittuartarakkit oqaloqatigiittarneri tusaasarlugit. Isumaqarpunga taama suliniarnerit tapersersorneqartariaqartut. Imminut toquttarnerup pinaveersaartinnera 10. septembarimi malunnartinneqartartoq Nuummissaaq ingerlaaqatigiinnikkut malunnartinneqarpoq. Kusanartumik una suliaq naammasserusukkatsigu taamaammat qinnuigissavassi minutsit ataaseq nipaallissimassasugut. Una periusissiaq Kalaallit Nunaanni imminut toquttarnermi nuna tamakkerlugu pinaveersaartitsinermi periusissiaq 2013-imi 2019-imut atuuttussaavoq. Ulloq naggaserlugu Nunatta Atuagaateqarfiani imminut toquttarneq akiorniarlugu oqallitnermi projekt Inuuneruna Iggoraarsummik suliaqartut peqataapput. Ilinniagaqassuserlu akimorlugu ima atituumik suleqatigiinnikkut imminut toquttarneq imminullu toqoriartarnerit annikillisarneqarnissaat. Pinaveersaartitsisussaavugut. Taavalu tassunga atatillugu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tassa politiit illoqarfiit tamarmik soorunami politeeqarput kisianni aamma ulloq unnuarlu pissarsiarineqarsinnaasaratta taanna toqqammavigalugu ima aamma imminut toqunniarlutik eqqarsaatillit imminut toqunniarlutik toqunnissamut siorasaarisut amerlasoorpassuit politiinut apuuttarput. Taanna toqqammavigalugu una kisitsisit nutaat massakkorpiaq paarisakka ukioq manna moortut, januaarip aallaqqaataaninngaanniit aggustip 31 tungaanut taakkua takutippaat Kalaallit Nunaat tamakkerlugu massakkumut inuit 33 imminut toqoreersimasut. Taavalu agguataarneri taakkua imminut toqussimasut agguataarneri imaappoq aasakkut juni, juli, august taakku amerlanerpaasartut taakkunani qaammatimut. Immaqa qaammariartortarnera toqqammavigalugu imaluunniit sila seqineq assigiinngitsut tamakku toqqammaviusinnaapput. Taavalu illoqarfikkaarlugit qiviassagutsigu imminut agguataarluarsimapput kisianni aamma taanna ukiumiit ukiumut taanna nikerartarpoq. Saqqummiussai uagut nunatsinni killiffipput ataatsimut eqikkassagaanni alloriarnernik arlalissuarnik siulliuvugut. Una peqqutigalugu suli nunani taakkunani suleqatigisatsinni imminut toquttarneq paquminartorujorujorujussuartut isigineqarpoq. Oqallisigineqanngilaq, oqaasertalerneqarsinnaanngilaq. Ataatsimeersuartut akornanni ataaseq inuppassuulluta 100 arlallit ataatsimiippugut, inuk ataaseq oqaaseqarpoq. Siullerpaarpaarpaami. Taassuma kinguninngua ikittunnguit oqallattaalerput. Takutippara oqaasertaliisinnaanerup qanoq pingaaruteqassusia. Akunnitsinnilu ersarinnerusumik oqaluuserineqarnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq. Qulequtaq annertugaluaqisoq annernaraluaqisorlu. Tunniussassaqartorujussuulluta misigisimavugut. Taamaattumik tusakkagut annilaarnartut ilaat makkuupput Inuit Nunaanni imminut toquttarneq ajoraluartumik nalinginnaajartuinnavippoq. Soorlu maani nunatsinni aamma taamatut nalinginnaavallaartoq. Aallarteqqaaratta annertugisassaannginnami. Tassa tunuarsimaarnerunikuuvugut maannakkut ukiut qulit qaangiunnerini isigalugu. Oqaluuserisinnaalernikuuarput imminut toquttarneq akuererusunnertigu. Aammalu suna patsisaanersoq apeqqusiinnarnagu iliuuseqajaarnissamik eqqartuilernikuulluta. Innuttaasut naapillugit taamatut oqallittarneri ukiut tamaasa pisarnerini ukiumut ataasiaannarnik ajoratta. Suliffitsinni Kommuneqarfik Sermersuumi. Pipaluk Møllerimik ateqarpunga. Kajumissutsinnik ilanngunnikuuvunga Paninnguup suliniut aallartitaanut Inuuneruna Iggoraarsuk Facebookikkut. Taava piffissami tassani aasaq imminut toquttarneq tusarsaaleruttormat aallartippugut. Tassani Paninnguaq suleqateqarsimagaluarpoq Miki, taava taanna aamma peqquteqarluni ila peqataajunnaarnikuuvoq. Taava suliniuterput oqariartuutinik assigiinngitsunik inuunerup nuannissusaanik aallaaveqarneruvoq. Kisianni siunertaq unaavoq, imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu suliniuteqarpugut. Taavalu kajumissutsitsinnik suliaqarluta, inuinnartut tassami attuumassuteqarnata pisortanut tassami innuttaasunut sunneeqataasinnaaneruneq tassani siammartinniarlugu. Taava suliaqartut ulluinnarni massakkut tallimaavugut, marluk ilinniartut, taava ulloq manna tikinnissaanut pingasuullutik ullut tamaavisa naapittarput pilersaaruteqarlutik. Piffissaq kingullerpaaq ulloq manna pilersaaruteqarnikuuvugut. Qujanartumillu inuit aperisagut, saaffigisagut, qanormaa tikilluaqqulluarluta, tapersersorluta ikioramitigut nuanneqaaq. Nerinissaq puigortarpara sallaq. Sininnissarput. Ja, innuttaasunut ataatsimiisitsigaangatta arlaannilluunniit soorlu ingammik una ulloq tikinnissaanut kajumissutsiminnik ikiuukkusuttunik nuussantarit atortaratsigu massakkut akeqanngitsumik qujanartumik kantina kikkut tamarmik isaasinnaasut. Taava ataatsimiisitsigaangatta nuannarineqartaqaaq soorlu imatut ingerlariaaseqannginnatta uku eqqartussavagut. Taava allamut oqaaseqartoqarpoq naamik taamani ingerlariaaseqannginnatta. Soorlu kikkulluunniit oqaaseqarsinnaapput qanorluunniit taava periarfissittarpugut oqalorujoornissarput soorlu program immaqa qimalaarlugu. Inuppalaaqaagut. Immaqa una eqqaasissutigisinnaavara misilittagaqanngilagut projektimik suliaqarnermut. Taava aatsaat naapikkatta una juulinaasoq tallimanngorpugut. Tassani aatsaat immitsinnut ilinnialerpugut ilisimasarinata immitsinnut. Taava piffissap sivikitsup ingerlanerani qanillisorujussuuvugut taakku tallimaalluta. Taava aatsaat maannakkut misilittakkagut tigooraleruttorpagut. Una ullumikkut malunnartitsisimanerput iluatsittutut taasinnaavarput. Inussiimmi isaasoqaruusaaginnarpoq. Amerlanerpaanngikkaluarlutik kisianni takkuttoqarpoq. Taannartaa assut nuannaarutigisorujussuuarput. Taavalu aamma Una pingaartinnerpaagatsigu inuiaqatigiinnut paasitilillugu projekti inuuneruna iggoraarsuup sunaana, sunaana siunertaasoq. Taanna oqaatigisinnaagunarpara ullumikkut iluatsittoq. Taavalu qujanartorujussuupput assigiinngitsut suleqataarusuttuaannarmata makku. Ammaffigaluta, aggersarluta. Tanngassimaarnartorujussuuvoq. Taavalu una anguniakkatta pingaarnersaat ulloq unnuarlu saaffissaqalernissaq aalajangersimasumik imminut toqunnissamik eqqarsaateqaraanni. Taavalu qimagaasimasut piaartumik ikiorserneqartarnissaat neqeroorfigineqarlutik imatut paasillugu nammineq ila annaasaqareernermi nukippassuit atussanngikkaat ujartuillutik uunga, uunga, uunga. Kisianni ilisimaneqaleraangat taama pisoqarsimasoq taava neqeroorfigineqartarnissaat ikiorserneqarlutik. Kisianni aamma una anguniarpoq soorlu Lina eqqaasaa, psykologinik naammattunik peqannginnatta ilaa. Taavalu utaqqisorparpassuullutik pisariaqartitsisut. Taava uagut inuiaqatigiittut immitsinnut atorsinnaagatta annissueqatigiilluta pisortanut attuumassuteqarniarsarivallaarnata tassami. Soorlu immitsinnut akisussaaqatigiilluta utaqqiinnarsinnaanngilagut pisortaninngaanniit ikiorneqarnissatsinnut uninngaannarutta. Nammineerluta iliuuseqartariaqarpugut, taavalu nalunngittariaqarparput kikkunnukua immaqa ikinngutikka, angajoqqaakka, illooqqakka arlaalluunniit ila annissuivigilaarlugu uanga nammineerlunga ajornartorsiutinik arlaannilluunniit ajunngilaq psykolog utaqqinngikkaluarlugu. Taanna uagut aamma pingaartilaartorujussuuarput. Suu, eqqaasallu. Ja. Susassaqaqatigiinneq. Susassaqaqatigiinneq taavalu imminut inuiaqatigiittut ataqatigiinneq taanna nukittorsarusupparput uagut. Taavalu imminut toqunnissamut pinaveersaartitsineq inuiaqatigiinni saqqumminerunissaa tassa suli suliniutigiuartuarsinnarparput. Una ulloq 10. september kingorna projekti inuuneruna iggoraarsuk saqqummiuassaaq. Taanna ukiumut ataasiaq saqqummertarnavianngilagut kisianni pisoqartitsiinnavittarniarpugut. Taavalu peqatigiiffiugatta suleqataarusuttut ilaarusuttut amerliartorput. Ullumi Inussivimmi malunnartitsigatta soqutiginnillutik allatsittoqarpoq soorlu ilanngukkusuttut. Taavalu illoqarfiit allat qujanartumik aamma soqutiginnittunik saaffigineqartarluta. Taava neriuutigaarput. Takorluugaqaqaagut. Sineriak angusinnaassallatigu illoqarfiit tamaasa, nunaqarfiillu tamaasa. Timitalerlugit paasinarnerusarput. Massakkut attaveqarniarneq ajornalaarami illoqarfimmi allaminngaanneersunut. Taava takorluukkanik ulikkaarpugut, angalassaagusussaagut uffa aningaasaateqanngivilluta. Kisianni una pinngortikkatsigu piviusunngortoq upperalugu taamatut ingerlaannarutta suli sumorujussuaq angusinnaagatsigu. Taava periarfissanik ammaassisorujussuuvoq. Nuanneqaaq. Kikkulluunniit tikilluaqquagut ikiuukkusukkunik sorusukkunik misilittakkaminnik annissuerusukkut suna tamarmi ammavoq uunga projekti. Uanga inuttut akuerisinnaanngilara. Isumaqarpunga aqqutissaanngitsoq. Soorunami inuk nammineq. Inuk nammineq aalajangissavaa aqqut taanna atorusunnerlugu. Kisianni aqqut taanna aalajangertinnagu periarfissanik nalunngittariaqaramigit. Suunukua ikiortissaaffiusinnaasut, suunuku saaffigisinnaagikkit. Isumanni taakku ersinngippallaarneranik taavalu massakkut suleriaatsimi immaqa kigaappallaarami ila ikiortissarsiorpunga uunga, taava uungartinneqassaanga uunga, uunga. Inuk ajornartorsiortoq piffissaqarneq ajorpoq utaqqinissaminut. Taamaammat pingaarsoraara una saaffissaqalernissaa toqqaannartumik taakkununnga ikiorsiisinnaasumik inuunerminni artorsaatilinnut. Qaqugumarsuaq akuerinavianngilara inuttut aamma suliniutigerusuttuassavara pinaveersaartinnissaa. Artorsaateqaraluarluta taanna inuuneruna nuannersorsuaq. Balanceqartussaavoq imatut taarsiortarpugut aamma qanoq qaamaneq takkuttuaannarpoq. Imaattoq. Taamaammat una atsernikuuara aamma inuuneruna iggoraarsuk. Paasitikkusullugit inuit qanoq inuuneq nuannersinnaatigisoq. Aalajangersimasumik adresseqanngilagut, soqanngilagut kisianni Pisussat takkuttut takkuttarput, nuannaarlutik atortarput ilaannik aliasullissallutik. Soorlu Naalakkersuisuninngaanniit uanga 5000 kroninnappugut ippassaanik ataatsimiikkatta. Taava ippassaq. Taava ippassaq Nunafondip administratoriusannguaq nammineq ornilluni kortinut niuppaa attavigilaaritigut. Taanna isumalluarnartorujussuuvoq. Fondinut qinnuteqarsinnaalluta assigiinngitsunut paasivarput. Taamaasilluta aningaasaqarniarnerput tassuuna ingerlanneqarsinnaalluni immaqa illoqarfinnut allanukarusukkutta paasititsiniariartorluta. Assigiinngitsorpassuarnut taanna periarfissaq ammaraluttuinnarpoq massakkut suliaq ingerlanera. Nuannersorujussuuvoq aamma qujarusuppugut inuiaqatigiinnut tapersersuisunut. Assorujussuaq nukissanik tunioraavusi. Una erseqqissaatigisarparput piumassutsimik nammineq suliarigatsigu una suliaq akissarsiaqarata sumilluunniit aamma iluanaarniutiginnginnatsigu inuttut kisianni inuiaqatigiinnut angusaqarusulluta suliniartuugatta. Allannguissalluta ilaa. Allannguissalluta.